1, irelaud 17, iretikitik 10 lel 11 koasoia: Iet ngehi Koliat me koasokoasoi met, me lokolokaiah. Dene iet ngehi me men peiong karisen mehn Israel kan. Oh kumwail piledohng ie emen ohl kommwaden pwe sen pei. Kilang. Koliat me koasokoasoi met, atail laud. 11 koasoia, eri, ni Sohl oh sapwellime sounpei ko rongada met, re inenen masepwehkada. Re kilengsang Koht, re kilenglahng Koliat. Ni ansou me re kilengsang Koht, re masepwehkada. Pwe, mwail se Koliat piht depe, pwe nangin piht 9. Nah dipwisou, nah ketieu, soh me lapala duwe. Nah dipwisou mahwen kan, soh me kalaimwun duwe. Eri, Sohl oh nah sounpei ko me re wia, re kilang uwen lapalahn Koliat. A Koht emen me re pwongpwongih lapalahsang douluhl Koliat. Ahpw re kilenglahng Koliat, kilang paliwaren Koliat, kahrehda irail masepwehkada. Iretikitik 16 koasoia, Koliat ahpw kin uhda oh men peiong mehn Israel ko, ni menseng koaros oh ni souting koaros, erein rahn 40. Erein rahn 40 e kohla kidahwe sounpein Israel ko. Iang irail lokaia me sohte mwahu me pil pid arail koht. Kidkidahwe irail, erein rahn 40 pwihn wet, re kilenglahng Koliat, irail wie masamasepwehk. Re sohte kak peiong, pwe re inenen masepwehk. Re masak Koliat, pwe e wia ohl emen me inenen lapala. Piht 9 samwa. A kitail kilang duwen Depit ah kilenglahng Koht. Depit kilenglahng Koht, e sohte kilang Koliat. Mendahte Koliat ah inenen lapala, ahpw Depit kilenglahng Koht, e sohte kilang Koliat. Nan Samuel keieu, irelaud 17, iretikitik 43 lel 47 koasoia, ih eri ndaiong Depit Koliat met, Menda sokon pwoaten, ke lemeleme me ngehi kidi men? E ahpw tapiada kaukihla ni mwaren ah koht akan, oh peki rehn kariahla Depit. E inenen lingeringerki Depit ah wa kisin, nah kisin tuhke, nah kosonno, sokono kohlahng mahweniong. Ke lemeleme ngehi kidi men me ke wahkin ong sokono, ke kohdo mahweniong ie? E ahpw nda, Na, kei depweien wiahkihla kenen mahn pihr kan oh kenen mahn akan uduken paliweromwen. Depit ahpw sapeng nda, Ke kohkohdohng peikiong ie kedlahs, oh ketieu laud, oh pil ketieu tikitik. A ngehi I pahn peikiong uhk mwaren Kauno. Kilang, Depit sohte kilang Koliat, e kilang Koht. E kilenglahngete ah Kohto. I pahn peikiong uhk mwaren Kauno, wasa lapalap, Koht en karis en Israel kan, me ke peliandahr. Soangen pwoson me Depit ahneki, maing ko, e wia pwoson lapalahn pwoson ehu. E kilkilenglahngete Koht. Rahnwet te Kauno pahn ketikihong uhk pahn ei manaman. I pahn poweiukedi oh lipwukasang moangomwen. Oh, udahn lokaiahn koapworopwor, pwe koapworopworki Koht. I pahn poweiukedi oh lipwukasang moangomwen. Oh I pahn wiahkihla paliweren sounpei en Pilisia kan, kenen mahn pihr oh mahn akan, kanarail kisin mwenge. Wehi pwon pahn esehla me mie en Israel ar Koht. Ma kilang, rahn pwukat, Hamas pepeiong Israel, Iran pepeiong Israel. Pwihn ieu me re nda, nein Iran irail proxy, Houthis, Shiite militias in Iraq, Hezbollah nan Lebanon, re nannantihong ren kamwomwala sang Israel pohn sampah, pwe ih me re koasoia, kitail pahn kamwomwala Israel, Israel solahr pahn mie. Ahpw re manokehla me Koht emen me ieiang Israel, lapasang irail douluhl. Re mahmahmwihong Israel ahpw re sohte kak kana pahn pak ehu. Pwe Koht me mahmahwenki Israel, kaidehn Israel me mahmahwenki pein irail. Koht me mahmahwenki Israel. Eri aramas koaros wasaht pahn kilang me e sohte ketin anahne kedlahs de kedieu pwe en kapitala sapwellime aramas akan, e kin ketin powehdi nan mahwen, oh e pahn ketikihong kumwail koaros pahn aht manaman. Depit kilenglahng Koht, e sohte kilang Kolaiad. Nan omw kahpwal me ke kin lel kan, ke kin kilenglahng de ke kin pein, itikidi pein kilang omw kahpwal me ke mihmi loale, oh ke pwunodkidahr. Koht ket nanleng mahsanih, mahmahsanih uhk. Ken kilenglahng ih, a ke kilikilang omw anahn akan, kahpwal me ke mihmi loale kan. Ahn Koht a inou ong kitail nekier, kitail pahn uhd ale. Alehki atail pwoson Koht, dahme mahsanihong kitail. Nan Israel, Moses a karasehren Israel kohkohla nan sapwung inowo, Koht mahsanihong Moses en kaunopada ehk riemen sang nan keinek ehk riemen en Israel, kadarirailla pwe ren kohla irail dawih sahpwo irail pwurodo. Nan Numbers 13, iretikitik 1 lel 2 koasoia, Kauno mahsanihong Moses, pilada emen kaun sang ni ehuehu kadaudok 12n Israel kan, oh kadarirail wei nan Kenan, nin duwen lipoarok, lipoarok kei de nin duwen aramas kei pahn kohla spy. Nin duwen spy, aramas kei pahn kohla spy. Pwe re en kasawih oh dawih sahpwo me I pahn kihong mehn Israel kan. Luhsang nan 27, 28 koasoia, eri iei koasoi me re wiahiong Moses, se lel nan sahpw me komw ketin kadarkitalahng ie, sahpwo me audapan oh pwelimwahu, oh iet ekei wahnsahpwo. Irail wen pwelimwahu en sahpwo, sahpwo me kohla irail dawihio, ehu mwutumwut en grape, me riemen ini, wen pwelimwahu en sahpwo. Eri dene, 28 koasoia, ahpw towe kan me inenen kehlail oh kahnimw kan me laud oh inenen kelpene mwahu. Se pil kilangada wasao aramas akan me kadaudok en kodon ko. Spy ehk riemen irail kilenglahng kodon ko. Re sohte kilenglahng Koht. Reirein aramas ko, kadaudok en kodon ko me re kilang. Oh arail kahnimw kan me kelpene mwahu. Eri arail koasoiong mehn Israel ko duwen sahpw me re dawih oh kasawih me likamw. Re ahpw nda, wahnsahpw akan nan sahpwo sohte idarohng kamwenge tohn sahpwo, towe kan, kamwenge towe kan. Aramas koaros me se kilangada wasa ko inenen reirei. Kadaudok en kodon ko me re kilikilang. Oh se pil kilangada kodon kei wasao, me kadaudok en Anak, likamwete kiht mensiong kei, mensiok wen ar lapala. Dahme Pwuhk Sarawi mahsanih? Dahme aramas men medemedewe me pahn wiahla? Ma ke medemedewe mehkot, ke pahn wiahlahng dahme ke medemedewe. Kahrehda pwihn wet re pahn, re medemedewe irail kisin mensiong kei mwohn aramas ko, re pahn wia mensiong kohkohlahte. Re sohte pahn kak kohla peiong irail. Pwe re kilang, re reireiki aramas kau, kadaudok en kodon kau. Kahrehda re kamehlele me re inenen wia kisin aramas tikitik kei mwohn kodon ko. Eri dahme wiawiong pwihn wet me wahdo rong likamw, uhwong Koht, uhwongada Moses, pwehki report likamw me pwihn ehk riemen, ehk emen, me ehk riemen kohla riemente me kilenglahng Koht, Sosua oh Kalep. Me e kilang kodon kau oh masakada kodon kau. Wia irail kisin, nan pwuken wai koasoia grasshoppers. Kisin menseng kei mwohn aramas kau. Uwen irail me lapala, irail me tikitik. Kahrehda re sohte pahn kak medewe pahn pak ehu ren kohla peiong pwihno, pwe re wia kisin menseng kei. Oh dahme re uhwong? Koht. Pwe Koht me mahsanihong Moses, kumwail kohla, ren kohla dawih sahpwo, irail reportihdo Moses dahme re diar nan sahpwo. Pwe Koht ketiketlahng irail sahpw ieu me inoukiong irail, arail pahpa kahlap kau. E uhdahn pahn ketikihong irail sahpwo pwe e inoukiongehr Abraham, Aisak oh Jacob. Ih sapwen Kenan. Eri dahme wiawihong pwihn wet? Pwihn 12 me wahdo report likamwo, sohte kilenglahng Koht, ara pwuralahng kodon kau, oh koaros tohn wehin Israel ko me alehda arail report likamwo, irail uhkihongda Moses, uhkihongda Koht. Dahme wiawihong irail? Koht kamwurailla koaros nan sapwtehno. Ni irail seri kau me Koht mweidohng ren pedolong nan wehin sapwen inowo. A koaros aramas kau kamakamala. Koht kamwurailla nan sapwtehno. Rong mwahu. Ni ahi pahn kilang sang Koht, ke sohte kamehlele dahme Koht mahsanih, ih me koasoanehng pahn wadek mahsen en Koht pwe ke wia kupwuren Koht ong uhk. A sohte pahn wia kupwuren Koht ma sohte kin wadek ah mahsen. Kitail pahn pepeikasal, pepei kasalki Koht. Oh dahme pahn wiawihong kitail? Kitail pahn kamakamala. Pwe kitail sohte pwoson. A Sosua oh Kalep kilanglahngete Koht nan Nempe 14, iretikitik 6 lel 8 koasoia: Oh riemen lipahrok ko me dawih sahpwo, Sosua nein Nun oh Kalep nein Sepune, ahpw tehnpeseng ara likou ko uwen ara nsensuwed. Irail eri ndalahng aramas ako, sahpw me se dawihiero, iei sahpw mwahu ehu. Ma Kauno ketin kupwurei kitail, ma Kauno, re kilenglahng Koht. Spy riemen kilenglahng Koht, ma Kauno ketin kupwurei kitail. Re koapworopworki Koht. Ma Kauno ketin kupwurei kitail, e pahn ketin kahluwa kitail lahng nan sahpw kaselel wet oh ketikihong kitail. Uhdahn Koht pahn ketikihong kitail sahpwo, pwehki e inoukihongehr Abraham, Aisak oh Jacob me sapwarail mwo. Ahpw ih kahrepe Moses a kadarala spy 12-o, ren kohla dawih sahpwo, ren kilang sahpwo, reportdo Moses mwohn sahpwo. Ahpw me e wahdo report likamw, kahrehda pil kahrehiong sein Israel teikan, ahi pil alehda ara reporto, oh peliankihda Moses. Wehwehki re pil pelian Moses, Koht me re uhwong. Eri dahme wiawihong irail? Koht kamwurailla koaros nan sapwtehno. Neirail seri kau kelehpw me Koht mweidohng ren pedolong nan sapwen inowo. Pil ehu, dehr kilang ahmw soumwahu kan. Dehr kilang sang Koht oh kilangdiong ahmw soumwahu me mi rehmw. I pahn wadekohng kitail ehu ngehi kis kawehwe. Nan Markus irelaud 11, iretikitik 23 lel 24 koasoia, I ndaiong kumwail ni mehlel, ihs me mahmahsen met? Krais me mahmahsen met. Kaidehkin emen sou, kaidehkin emen wahnpoaron kau de Krais me mahmahsen met. I ndaiong kumwail ni mehlel, mehmen me pahn ndaiong nahna wet en keisang oh kesehla nan pein ih nan sehdo, ahpw sohte kisin peikasal kis nan kapehde, ahpw pwoson dahme e nda, eri dahme e nda pahn pweida. Nahna wet. Dahme pil wia nahna nan atail mour? Soumwahu. Soumwahu, tohto soangen soumwahu me kitail ahneki, e wia nahna ieu nan atail mour. A dahme Krais mahsanih, ma kitail pahn ndaiong nahna wet, ma kitail pahn ndaiong soumwahu wet, sohte pil soangen soumwahu da, en kohla kesehlahng ih nan sehdo, oh kamehlele dahme kitail ndao, sohte peikasal kis, pahn pweiong kitail. Wasa dahme kitail aramas kin wia, kitail souleng. Kitail kin kapakap oh peki rehn Koht en kamwahu kitail nan soumwahu me kitail ahneki. Ahpw mwurin kitail nda, oh, mehlel I kekehn symptom kan nan paliweriet, medek et mihmihte. Wehwehki ke peikasal. Ke sohte koapworopworki Koht, mehndahte ia uwen laud en soumwahu nan pehlowen, ke kilenglahngte Koht. Kakau, ke kak lokaiahngte soumwahu kan. I men nda, ndaiong nahna wet en kohla kesilahng nan sehdo, oh sohte peikasal, oh kamehlele dahme e ndao, a pahn pweiong ih. Ahn Krais a mahsanihong kitail, a doadoahk ong kitail, nekier. Nan Petrus keieu, irelaud 2, iretikitik 24 mahsanih, mehn lipwen Krais kan, kamwahwih kitaillahr. Pil nan pwuken Aiseia, iretikitik 53, pil padahkihong kitail me mehn lipwen Krais kan kamwahwih. E nekier doadoahko, nekier ni lohpwuo. Kamwahulahn atail soumwahu, nekier. Ih me Pwuhk Sarawi mahsanih, mehn lipwe kan kitail mwahukilahr. Kitail pahn ade kamwahulahn atail soumwahu kan, iei kitail pahn kamehlele dahme kitail pahn nda, sohte peikasalki dahme kitail pekio, pwoson me dahme kitail nda pahn pweida, pahn pweiong kitail. Pwe ihs me koasoia met? Krais me mahmahsen. A ma ke pahn peki Koht en kamwahula omw soumwahu, a ke pil kilkilang symptom en omw soumwahu kan, koapworopwor pwe ke sohte pahn mwahula. Pwe ke pepeikasal. A ma ke pahn kamehlele oh pwoson, ahn Koht ahmw, Koht kaidehkin ih aramas men me kin likamw, Pwuhk Sarawi mahsanih. E kaidehkin ih aramas me kin likamw. A mahsen ong kitail nekier, final. Kitail pahn uhdahn ong kitail a mahsen ong kitail. Alehkihda, alehki atail pwoson. Sohte peikasal kis. Ni iretikitik 24 koasoia, iei me I men kumwail en ese, pwe mehkan me kumwail pahn peki nan amwail kapakap akan, kumwail pwoson me kumwail pahn ale, e ahpw pahn pweiong kumwail. Pahn pil wadek. Iei me I men kumwail en ese, pwe mehkoaros me kumwail pahn peki nan amwail kapakap akan, kumwail pwoson me kumwail pahn ale, e ahpw pahn pweiong kumwail. Ihs me mahsen met? Krais me mahsen met. Atail Koht lapalap me kitail pwongpwongih me mahmahsen met. Kaidehkin emen aramaso, kaidehkin soukohp kau, kaidehkin wahnpoaron kau me Krais me mahmahsen. E dahme ma Krais me mahsanih, e pahn pweida. Pwe Koht me mahsanih met. Nan Iohanes 14, iretikitik 13 lel 14 koasoia, oh I pahn kapwaiada soahng koaros me kumwail peki ni edei. Ih me kitail kin kapakap, kitail kin nda ni mwaren Kaun Sises Krais I peki met, Maing Koht Lapalap. Amen. Dene, oh I pahn kapwaiada soahng koaros me kumwail peki ni edei, pwe lingan en Sahmo en sansalkihda sapwellimeo. Krais me mahmahsen met. E pahn kapwaiong kitail soahng koaros me kitail pahn peki ni mware, pwehn kalinganahda Koht Sahm nanleng. Ma kumwail pahn peki rehi mehkot ni edei, I pahn uhdahn kapwaiada. E pahn uhdahn kapwaiada. Numbers 13, iretikitik 19 koasoia, Koht kaidehn aramas men me kin lokaia likamw. Pil kaidehkin aramas men me kin wekidala audepen kupwure. Dahme koasoiong kitail, ni Krais ah mahsaniher nan Pwuhk Sarawi, ma kitail pahn peki mehkot ni mware, ma kitail ni ire, e sohte pahn wekid. E nekier dahme Krais mahsanih. Kitail pahn uhd alehki atail pwoson. Ni eh pahn ketin inoukihda mehkot, e kin ketin kapwaiada mehkot me e kin mahsanih kin pweida. Nan Melkahka 55, irelaud 55, iretikitik 22 koasoia, mweidohng Kauno omw kahpwal akan, eri e pahn ketin doareiukala, pwe e sohte kin ketin mweidohng me lelepek kan en lohdi. Mweidohng sapwellime kan en lohdiong pahn widingih Sehdan. Kitail anahne kitail kin kilenglahng Koht ansou koaros. Kilengkilahng atail anahn kan, likwerlahng ih, peki atail anahn kan. Pwe e sohte kin mweidohng sapwellime kan pahn pak ehu ren lohdiong pahn Sehdan ah widiwiding likamw akan. Eri I men kairkihla iren padahk pwoatet me koasoia, kilenglahngete Koht oh koapworopworki ih, koapworopworki ih ansou koaros. Kilenglahngete Koht, koapworopworki ih ansou koaros. Ahneki koapworopwor, ahneki pwoson me dahme e mahsanih, uhdahn pahn pweida. Pwe ih me mahsanihong kitail. A me kitail en ketido, kitail en patohda. Mwohn atail doula oh wia ire teikan, I pahn wia kapakap en ipwsapahl. Ma mie me saikinte kasamwoiong Krais nan ah mour, peki mahkki dipomw kan, kasamwoiong Krais nan ah mour, ekei idawehn padahk, kapakap wet. Ahmw kapakap wet, I pahn lukehiong uhk loale. Kitail kapakap. Kalahngan en komwi Maing Kaun Sises. I kamehlele me komwi wia Sounkomour en sampah. Oh I peki mahkki dipei kan koaros me wiahiong komwi. Dihp kan me I sohte wehwehki. Oh likwerwohng komwi ansou wet. Peki komwi en ketilong nan ei mour, wiahla ei Kaun oh ei Sounkomour. Kalahngan en komwi, pwe I kamehlele me ahi tungoal ahd iangehr ntingdi nan sapwellime pwuken me momour kan. Kalahngan en komwi Lord Jesus. Ni atail pahn kokoul, ma mie me anahne kapakap,